Guys, kalian udah nyobain belum sih keripik pisang dan keju aroma dari Kauji Snack? Dia tuh variannya banyak. Nah, kemarin itu aku udah goreng keju aroma. Ini tuh ada beberapa varian. Dan setelah aku cobain, ini rasanya enak banget. Apalagi ini ada sausnya. Sekarang aku penasaran sama keripik pisangnya. Nah, ini aku mau coba yang rasa coklat. Mari kita try. Seriously, ini rasanya enak banget, renyah, terus manisnya juga nggak terlalu legit, cocok banget di lidah aku. Terus harganya dong guys, cuma 10 ribuan. Buat yang mau order langsung aja klik keranjang kuning.